IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, please come in. Saan nga ikan iti nakalapan dagiti mangalap iti nagduma nga lugar iti Ilocos Norte no dike ta Cebu nga kilo-kilo iti kaaduna Idol Lawrence itay June 12 iti Malem may isang dakkel nga pakete iti may pagurop nga Cebu iti napidot iti may isang local tourist iti barangay Pangil iti iliti Curimao, Ilocos Norte. Ti nakadiscover kit ni Julita Karaang nga tubo iti barangay Nagbalagan, Banggi, Ilocos Norte ngayong agdaman nagnanaed iti Quezon City. Alas 4:30 iti Malem, din ta makita na dati may isa nga package nga anti-level nga durian ken Chinese character. Tinidot na nakita na Idol Lawrence, itintayin pakamudan iti korpo ti pulisya gabot sa bali nga lang tinakita nga package iti narabaw nga pasitianom iti barangay Pangil, Curimao. Iti panagturong iti PNP ken iti Provincial Enforcement Drug Unit na konfirmar nga tinadakamat nga package nga anti-level nga durian ket Cebu iti nagyan na white met iti inventaryo ket rumumar nga 1 kilo iti kadagsen tinadakamat nga droga nga iti adama adandi kusudjar iti pideya para pelang iti panaka kusudjar tinadakamat tata nga Cebu nga nakita iti baybay nga sakop iti barangay Pangil, Curimao, Ilocos Norte. Iti metakalman alas 6:30 iti bigat Idol Lawrence na ipakamo iti korpo ti pulisya nga damit iti kastoy nga napidot iti may isang residente iti barangay Kalagi, Pawa, Ilocos Norte ni Julius Galapia nga agtawan na patupulong siyam iti mapan kumamangayo iti baybay angim sa alimetan iti nakita na may samat nga package ti may pangarop nga durian fruit iti level na kaya dan iti Chinese characters dagdagos iti panipakamuna iti opisyalis ti barangay Kalagip sa dimpakamon iti kwarpo ti pulisya ket ni White Ngorod dati inspection din kamat nga napidot na itong rumar may summit dito Idol Lawrence nga Cebu nga dan iti markings sa baben iti panay-examine iti panakabagi iti Provincial Enforcement Drug Unit may sabit nga kilo iti Cebu iti kadagsin na Idol Lawrence nga dan iti market value nga 6,800,000 pesos iti street value tinda kamat nga 1 kilo nga Cebu nga napidot ti may isang residente iti baybay iti barangay Kalagi, Pawa, Ilocos Norte. Alas 11:30 jamet iti bigat na kalman kasimet tinapidot ti may sa mangalap iti barangay 33-A ala Pasalawag City babaeng kini Ferdinand Asuncion nga agtong di 28 may samet nga mangalap tinadakamat nga package nga anti-level nga durian ket kapada iti muna nga nakita iti Curimao kastametin iti Pawa, Ilocos Norte nagawid ni Ferdinand ket ipakamuna kini barangay chairman da sa din pakamon iti korte pulisya ket dagdagos iti panagturong ti PNP ken ti PDEA iti nakamat nga barangay para palang iti panag-examine iti napidot na met nga nakalabel iti durian ketong rumar nga Cebu met dati naala iti nakamat nga barangay segon iti mother tinadakamat nga mangalap inabagana nga mapangkumagiyaon iti iket dati anak na nga ni Ferdinand ng Kostinatan iti nakita na kasto iti inuman tayo kini mother ni Ferdinand pangipalang dati nga banag sis dati akin anak dati may isa nga mangalap nga 28 years old. Misis istorya man no kasano nga nakita dati no dati may isa nga package may pagorok nga Cebu. Magmaiso na sir nga agpabaybay sa makanisa nga TJ pagkalap ni sir gaputa napig sa tibaybayan. Di magmag na. Ada nakita na nga na itangat nga
naka-plastic na ti amuna durian. Sa durian lang pa talaga ti naka-ije lang, ije supot na. Isiguto na ti amuna kano, natangkan nga durian. Kuha na kano, natangkan talaga. Di, kaslang ganda na nga po, nakita na kaslang nasilang ito. Nagpanik ito na siya na panaimpandag pala yan sigay na nakmampay barang adanayon na ko. Nagpagpag na kailang ito nag-iigigay bay sir ako masakita nang yung agtig-tigar-gar agder nervous siya. Doon sir, inala na siya sigay in bugsong na inyawid na hindi makadanon dito pero may tal makitang tinervous na siya. Tawagan ni kapitan kuna na siya. Tinawagan na tayo kamot at baray ni kapitan siya. May ni kapitan kamusag sa gidon kuna na siya. Kaya tawag tayo may kapitan no na talaga karga na dito kuna na siya. Ito na po ang damste may dito tulik sa dapon siya. Kaya po talaga karga na pasitig kuna na. Ni Tabaro, inimbitaran nito, no? PNP. Doon sa rin nalaga siya. Pinapasama, Mrs. Kumusta ba tayo iti mangalap awan si Malo ti Baybayin? Awan sir, napandalang baybay sir, nag-isang at sigsigay na sir. Tinisigayan ang kanin. Yung patbay kinito, ma'am, nadamag tayo, ma'am, na tigitigan itong mga probinsya at naka-recover na si Pagpapatay. Kung sir, istoryan pa ko, di barok sir, mabuibuyan na naalala siya, Jenny, kung kunan na sir. Mahal na ekspektaron sir nga, kasi supot na. Daman na aladat ko, kung kunan na pa sir, handa nga dito, gapo nga pa sa panat namnamaon nga makakita, J bye-bye sir. Si Alvin Balakad, iti pulisya kataka iti lapas? Yun ay unay da sir. Kanyo nga po si mapanjay bye-bye. Yung kay tatanungan, saan naman makita yun, itawag ko na da sir. Ang kaya agutan sa pagpakakuantemot lang dito ko na da sir. So nga, yung tawag da nga, mismo pa yung isudat na pan-igit si bye-bye, digiti, nagsapulit na tayong kadwadang kapitan, may kunsehal, nakadwada policer na pandagi igigay bye-bye, kung di mismo nga nakapidutan na siya. Gambla, misis nga nakasumaalat bye-bye nga. Ikadwan sir sa idim, kay tawon ni tayo nakaalaw na iti karuba, hindi aduman nga na alaw dat umabagatan ni sir adda dito karuba mi man idim. Mapanag kayo nakakita man idim. Sa may ikadwa dito yun sir nga makita da. So, ikagama, ito narakover na Cebu, iti lapas, kaya inalabisten iti FTPA. Para sa lang iti panaka-i-aduli na, panaka-i-account dati na ala. Ito nga sa ay Lawrence kit at papada dati label, packaging, dati durian, nga sibot na dyan na, nga naala iti Purimao, Paway, Kastameten iti Surat iti Lawaga. So iti agdama, Idol Lawrence, nabagaan daw iti residente, nga sandang agamamak, nagkalap ang madalatakit naman at makita kaspipay, ipakamuto lang iti puti pulisya at iti mesa na kilo nga kaso iti langana Idol Lawrence kita 6,800,000 pesos iti paldo na. Imagine that. Ito sa pagdigan at tanto iti makiposlit tigad sa bando na problema iti PNP iti panang tuntun bagito iya pakaalaan nga droga iti Ilocos Norte. Sampay nga trace iti PNP hindi pedayano nagtapuan dagito nga droga ng kasa napatpadamag iti sabsabali nga probinsya adumati kastoy ng salsad iti igit ti baybay manipod Pangasinan ag pagpataan ag patingga iti probinsya ti Lonyon nga di manunen iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis. Sa Aramen. Idol Dennis. Yes, Idol Loren. Okay. Ngam DJ Yenta, all in all, manuti kabuklan na. Dagitoy na alada nga shabu. Awan ba tinailanad? Awan pa iti total accounting iti pidiyati lang na i-account na iti paway 1 kilo. Ti market value 6,800,000 pesos. Kastamiten iti paway
1 kilometer iti naala ken di Kurimaho almost the same iti Lawag City at pala di palis naging handa pa nga in baga numano nga kilo tinaala iti syudad ti Lawag Idol Lawrence. Okay, so gapo iti dayta kat apo datan nagdakkel gayam iti nagdadagsan aya dagita agapo samot sa bali nga pagilyan ngam durian mot Idol Dennis tapos Chinese character adakad durian ije China nga ta ngam kunang mo tinatay nga panangilimit na lang tinagyan na dagiti ka sa klase iti kontrabando nga kahit ang ipuslit ni sarek iti may nga pagilyan so nagapunan itagdamaman na riman iti investigasyon ti PDEA no nagkapuan dagito nga droga nga naisadsad iti shorelines iti paset iti Luzon agramanen iti probinsya ti Ilocos Norte. Okay. Damag pa lang manipad mismo iti syudad iti Lawag Idol Dennis Alipio Tatak RMN.